Audio Jungle. Audio Jungle. Ini bukan ilmu makrifat. Ini bukan ilmu hakikat. Ini bukan ilmu tarekat. Dan bukanlah pula ilmu syariat. Kenapa? Ini ilmu inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un. Apa makna inna lillah? Inna sesungguhnya, inna lillah sesungguhnya bagi Allah, lillah kepada Allah. Inna sesungguhnya, lillah kepada Allah. Sesungguhnya datang, sesungguhnya dari Allah, sesungguhnya kepunyaan Allah. Wa dan, wa itu dan. Inna lillah sama dengan yang awal tadi itu maknanya. Inna lillah wa inna lillah, bunyi sama, huruf sama, tak boleh berbeda maknanya. Jadi kalau inna lillah yang pertama dengan inna lillah yang kedua sama, tak ada bezanya. Jadi awal mulanya Allah, awal mula Allah, maka akhir kembali Allah kembali. Ini bukan makrifat, bukan bab makrifat, bukan level makrifat. Saya tak cerita makrifat. Ilmu makrifat, ilmu mengenal. Ilmu makrifat itu, ya, makrifat itu bunyi Arab, Melayu kenal. Bukan ilmu melihat, bukan ilmu menyaksikan, bukan ilmu nak jumpa Tuhan, bukan ilmu nak kembali ke Tuhan, bukan, ya. Boleh faham? Makrifat maknanya kenal, mengenal. Jangan bawa ilmu makrifat nak jumpa Allah. Ilmu makrifat, ilmu kenal mengenal Allah. Ilmu ma'rifatullah, ilmu mengenal Allah, bukan ilmu nak tengok Allah, bukan ilmu kembali kepada Allah, bukan ilmu nak jumpa Allah, bukan ilmu nak melihat Allah. Faham? Kalau tak faham, cari guru, tanya dengan guru, tanya dengan orang yang kuasai bahasa Arab. Ilmu makrifat Tok Hadi, ilmu mengenal Tok Hadi. Ilmu mengenal Tok Hambali, ilmu mengenal Tok Hambali, bukan ilmu mengenal Allah. Ingat ni baik-baik. Makrifat itu mengenal, Tok Hadi mengenal Tok Hadi. Jangan kau bawa mengenal Allah, tak dapat. Kena baik-baik tengok ilmunya. Kalau nak kembali kepada Allah, bukan duduk di ilmu makrifat. Kalau nak kembali kepada Allah, bukan pakai ilmu makrifat, ya. Boleh faham? Kalau kita nak balik kepada Allah, bukan pakai ilmu makrifat, bukan guna ilmu makrifat, bukan bawa ilmu makrifat. Nak melihat Allah, nak menyatakan Allah, nak menyaksikan Allah, bukan ilmu makrifat. Guru makrifat, guru mengajarkan ilmu mengenal. Makna guru makrifat, guru mengenal, ya. Bukan guru melihat Tuhan, bukan guru nak jumpa Tuhan. Guru makrifatullah, guru mengenal Allah. Yang guru yang kenal Allah, kau tak kenal. Guru kau kenal Allah, murid tak pernah kenal. Sebab guru makrifatullah, guru mengenal Allah. Banyak kan sekarang guru sampai murid tinggal. Yang makrifat gurunya, murid tak pernah makrifat. Sungguh-sungguh kamu itu daripada aku, sesungguhnya kau itu daripada aku. Kau bukan dari hewan, kau bukan dari manusia. Innalillah, sebenar-benarnya, sesungguh-sungguhnya kau daripada aku. Kau bukan daripada orang tuamu,
Kau bukan dari manusia. Bukan. Kalau innalillah, sungguh benar, sungguh-sungguh kau itu daripada aku. Mana dalilnya? Mana ayatnya? Al-Imran ayat 6. Buka tu. Sungguh-sungguh engkau itu daripada aku. Wa inna lillah, dan nanti pun, akhir pun, kesudahannya pun, kau mesti kembali kepadaku kembali. Kalau kau tahu kau daripada aku, kalau kau tahu kau itu daripada aku, kau mesti tahu bagaimana kembali kepadaku. Kenapa kau tak tahu kembali kepadaku? Karena kau tidak menyadari bahwasanya engkau itu daripada aku. Itu makanya kau tak boleh kembali kepadaku. Maka akulah yang membentuk engkau tu di dalam rahim ibu. Ya? Kalau Tuhan yang membentuk engkau, engkau cakap dari orang tuamu kah? Di surat An-Nahl ayat 78, akulah yang mengeluarkan kau dari perut ibu kamu. Sudah Allah yang bentuk kamu, sudah Allah yang buat kamu, Allah juga yang mengeluarkan kamu dari rahim ibu kamu. Tak ada kerja orang tua kamu. Ibu kamu hanya mengandungi kamu saja. Yang buat, yang bikin bukan daripada orang tua kamu. Bapak kamu tak bikin kamu, ya. Jadi siapa yang punya anak, ya, siapa yang merasa punya anak, baca tu surat Al-Imran ayat 6 supaya faham, supaya tahu bahwasanya Allah lah yang membentuk diri kamu di dalam rahim ibu kamu. Bukan bapa yang buat, bukan orang tua kita yang buat kita. Allah. Jadi kalau kita tahu bahwasanya Allah yang buat kita, Allah yang menciptakan kita, maka kembali Allah kembali. Tak boleh kembali ke tanah, tak boleh kembali ke orang tua. Dah mati, tanam, masuk ke dalam tanah, masuk ke dalam bumi. Apakah kamu berasal dari bawah bumi? Apakah kamu berasal dari tanah sehingga kamu dikebumikan lagi ke dalam tanah? Asal mulamu satu, maka kembali pun satu kembali. Asal mulamu dari yang esa, maka kembalimu esa kembali. Asalmu daripada yang maha suci, maka kembalimu kembali kepada yang maha suci kembali. Kalau engkau berasal dari yang kotor, kembali ke yang kotor kembali. Mana itu kotor tu? Lubang kubur, ya. Kalau engkau tu kotor, makan najis, makan bangkai, makannya subhat, mesti engkau balik ke dalam kubur engkau. Engkau ditanam. Ya, tak boleh engkau kembali kepada yang maha suci. Karena yang maha suci pasti mengambil haknya kembali. Yang maha suci pasti cari yang suci, tak nak yang kotor. Jangan mengharap kau boleh kembali kepada yang maha suci kalau engkau kotor, mata engkau kotor, telinga engkau kotor, hati engkau busuk, dengki, iri, fitnah, keji, kau tak boleh kembali yang maha suci. Jangan cuba-cuba mengatakan inna lillah wa inna lillah kalau engkau busuk, kau busuk, tak pandai tengok makanan, semua engkau makan, segalanya engkau makan, pemakan segalanya. Kau bukan manusia. Kalau engkau manusia, kau pandai pilih makan, tak semuanya dimakan. Sebagaimana di surat Abasa ayat 24. Kalau kau betul-betul manusia, kalau kau sungguh-sungguh manusia sejati, sebenar-benar manusia, kau pastilah memperhatikan makan kau. Kalau kau merasa manusia sejatinya manusia, sebenar-benar manusia, pasti kau pandai memilih apa yang kau makan.
Di surat Al-Maidah ayat 3, Allah haramkan bangkai, ya. Allah haramkan bangkai. Kalau engkau tak tahu yang haram yang halal, kau bukan manusia. Ya? Paham? Allah haramkan bangkai. Setiap haiwan yang mati, ya, yang ada nyawanya mati, yang boleh bergerak-gerak mati, ya, haram. Mati itu, yang sudah mati itu bangkai, hanya bagi hewan saja. Kalau kau tak tahu yang mana yang bangkai, mana yang tidak, kau bukan manusia. Sama dengan hewan. Sebab hewan tak tahu tengok mana bangkai, mana hewan. Semua dimakan, dan dimakan semua. Dengar ya, pemakan segala-galanya, segala-galanya dimakan. Itu bukan manusia. Yang boleh engkau gigit, engkau makan, ya. Semua yang berkaki 4 boleh makan. Tolak kursi meja saja, ya. Semua yang di laut boleh makan, ya. Tolak kapal saja. Itu pun keras. Kalau lembek pun kau makan juga. Begitu. Jin tak makan makanan manusia, ya. Setan dia tak makan makanan manusia. Haiwan tak makan makanan manusia. Tapi manusia, makanan jin pun dia makan, makanan setan pun dia makan, makanan hewan pun dia makan. Hewan dia makan semua, akal dia tak ada. Hewan dia makan semuanya, akal tak ada lah bro. You ada akal tak? Hidup ada akal, tapi tak guna akal. Hidup ada mata, tapi tak guna mata. Hidup ada telinga, tapi tak guna telinga. Hidup mempunyai hati, tapi tak pernah merasa. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisawah wa lahum azabun. Siapa yang masa hidupnya tak gunakan matanya untuk melihat yang sebenar-benarnya, tak boleh menggunakan akalnya untuk melihat mana yang haram, mana yang halal, maka tunggu azab Allah yang sepedih-pedih. Mulailah dari sekarang, sadar hati kita. Perhatilah, kawallah, peliharalah jasad kita. Jasad kita ini juga daripada Allah, ruh juga daripada Allah. Jasad ni amanah Allah. Kau tak nak jaga ke? Kalau kau tak jaga, kau bukan daripada Allah, kau daripada haiwan. Kalau kau tak jaga jasad engkau ni yang daripada Allah ni, maknanya engkau tak sadar engkau tu daripada Allah. Kau daripada setan, kembali ke setan. Engkau daripada hewan, kembali ke hewan. Engkau dari tanah, kembali ke tanah. Siapa cakap dia dari tanah, mesti masuk tanahnya. Siapa daripada Nur Muhammad, kembali kepada Nur Muhammad. Siapa daripada Allah, kembali kepada Allah. Kalau kamu sadar, kalau kamu paham diri kamu, kalau kamu tahu diri kamu, kamu mesti tahu ke mana kamu kembali. Kalau nak kembali kepada Tuhan kamu, kamu harus tahu apakah Tuhan kamu itu. Apakah Tuhan kamu itu, kamu harus tahu, baru kamu boleh kembali kepada Tuhan kamu. Bila kamu tak tahu Tuhan kamu, bila engkau tak tahu apakah Tuhan engkau, kau tak akan pernah kembali ke Tuhan kau. Maka malaikatlah yang akan mengambil engkau. Maka malaikatlah yang mencabut nyawa engkau. Maka malaikatlah yang mencabut roh engkau. Karena kau tak pernah tahu
Karena kau tak pernah kenal kepada ruh. Ruh tak pernah kenal kepada engkau, sehingga ruh nak berpisah dengan jasad. Di dalam rahim ibu saja kita ni hidup bersama ruh. Keluar daripada rahim ibu kita hidup bersama ruh. Dari kecil kita hingga dewasa, tua, kita hidup bersama ruh. Kenapa mati berpisah dengan ruh? Saat kita mati, masuk dalam kubur, ruh akan dimasukkan kembali ke dalam jasad, sehingga kita merasakan pahitnya, kerasnya siksa kubur itu. Kau akan rasakan siksa kubur itu, karena ruh dimasukkan kembali kepada badan kamu, kepada tubuh kamu, kepada jasad kamu, sehingga kamu merasakan panasnya, kerasnya siksa kubur itu. Kau memakan barang yang haram, kau memakan barang yang subhat, kau memasukkan ke perutmu najis, darah ikan, darah hewan, semua darah tanpa kecuali, semua kau masukkan ke perut kau. Perut kau penuh dengan benda-benda yang haram. Allah mengatakan darah itu haram. Tak kira darah apapun itu, darah ikan kah, darah ayam kah, darah haiwan kah, tidak ada dalam Al-Quran mengatakan kecuali darah ikan, darah ayam, darah, tak ada. Tapi engkau yang tak tahu, engkau yang tak mengerti, ya. Itu pasal manusia ni, ya, bertingkat-tingkat, ya. Manusia ini ada berkaum-kaum. Kaum awam, kaum hawas, kaum hawasul hawas. Kaum awam, memang, ya, darah ikan tak apa, boleh, ikan mati, ikan hidup, semua kau makan. Karena kau tak tahu mati itu bangkai, semua kau makan. Tak faham, yang mati itu bangkai namanya. Setiap yang mati bangkai namanya. Kau pun mati bangkai juga, ya. Kau pun mati bangkai juga. Jadi kalau kau tak tahu bangkai mana yang tak bangkai, kau pun bangkai juga. Kalau kau tak tahu yang mana bangkai, yang mana tak bangkai, kau pun bangkai juga. Sebab kau tak tahu. Habis ni kau pergi cari guru, ya, yang ada boleh mengajarkan berjumpa kepada Allah, kembali kepada Allah. Apabila kau betul-betul kembali kepada Allah, maka pasti kau berjumpa dengan Tuhan. Ruh kembali kepada empunya ruh, jasad kembali kepada empunya jasad. Barulah kau inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un.